Tangte ketheklongledet Anjali Teronpi pu achor iklo ma nangli? Kalang iklo. Tangte nangli men abang kopi iklo ne? Narsing Phangcho. Komantu arni pensi tangte laso Anjali Teronpi pu arloso ke nangli hem pen ke-olai iklo? February tarik 20, Deobar arni. Tangte dak nangliphan nangkethan kang ke konat kedamji pusi nangthan kang iklo? Alam abang ke hon, neli mehe hem Diphu Inglong Cherop ham thon ami. Hem pen kedamjui ba kekadunjuilo pu asonsi nangli honthe ma, mate kaprek asonsi nangli honthe pon dothu? Kalang ahok, labang ke neli kachinidun ateng pen abang ke la wrong number kachingki pen ajoine si labangso osopi dak pen cheterek ikjui. Lasi labangso a wrong number apinso sitame pini alom an ke alangli phone number ta longlo, lapen alangli mohor sitame labangso apinso aphan long iklo. Lapen amen pu office tame Sar Binong Hanse. Ahem abang ke Dongka West. Hala pensi chingkibom asonsi honthe iklo lapulo kadi? Kalanglo. Athema pulo tangte neli helo aphrangsi labangso a-number kelong pen neli call phitlo, lapen labangso pinso abang neliphan nangthakdunlo. Batai kethom an nangchingkilo amat alangli aphi ke nangbonchek. Lapen thu amat anke neli sitame labangso number la don rap kadokave anta cheron-etlo. Bonsitame labangso number badu le kuri sitame aphi abang ke switch nang-off cheklo. La arloso ta apinso ta.